Gbe wɛ mi dó nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi mɛ e ɖo Eden TV sín gɔnu ɔ́ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ é. Nǔ e jɛ dó to é gán tɔn xó bɔ midɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mi ná bɛ́ sín xóta lɛ́ɛ jí bó ná tínmɛ nú mi ɖɔ jí lé sɔ e wá yi nɛ́ é ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, yě ɖu yě mɛ e nyí mɛ bɔ ahwan nya sín to yětɔn mɛ lɛ́ɛ é sín xwe, bɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn nɛ̌ wɛ é ka nyí gbɔn jí ɔ́, mɔjɛmɛ tɔn ɔ́, mi ná ɖó ɖo nǔwiwa mǐtɔn élɔ́ mɛ. Mi gosín akpá énɛ́ xwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí lé ɖěe è nǎ bló gbɔn lo lí fɛn gbo nú xomimɔ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ tɔn abǐ nǔ e kan asúdídá gɛ̌nnugɛ́nnu yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ tɔn é, è nǎ lí fɛn gbo ná ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ ɔ́, xwe 5 ɖíe wɛ è sɔ́ titomɛ sɔ́ nyi ayǐ ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín akpáxwé. Xwe 5 gúdo ɔ́, é jɛ ɖɔ jí lé è nǎ gbéjé kpɔ́n ɖɔ nukɔn wɛ yi a, gǔdo wɛ yi a jí ɔ́, énɛ́ ɔ́ sín yɛkan wɛ è sɔ́ vaxɔ ɖokpó sɔ́ nyi te. Mi ná lɛ́ ná mɔjɛmɛ tɔn mi ɖo nǔwiwa mǐtɔn lěhunkɔtɔn mɛ cóbɔ xóta ɖěvo ɖěvo e ná jɛ tunú tɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi ná tunwun ɖɔ jí lé ayidósun ɔ́ sín xwe azǎn 20gɔ́ ɔ́ gbe xwewú xwewú tɛgbɛ ɔ́, é wɛ è sɔ́ ɖó te ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ, bó nɔ́ dó flín yě mɛ e ahwan nya sín to yětɔn mɛ bɔ yě jɛ agban dó to ɖěvo ɖěvo e mɛ lɛ́ɛ é, bɔ Benɛ́ to ɔ́, é sa azǎn mɔ̌hunkɔtɔn bó sɛ ɖokpó d'é jí có wá ɖo azǎn mɔ̌hunkɔtɔn ɖutɔ́ nyí wɛ ɖo sɔ e wá yi é. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn è bló bó bló ɖo fí e è ylɔ́ ɖɔ Chant d'Oiseau ɖokpó ɔ́ tɔn nu é, bɔ Eden TV mǐ yi dǒ tɔn mɛ nú mi. Ɖo xwe élɔ́ mɛ, bó ná dó flín azǎn e è sɔ́ ɖ'ayǐ nú yě mɛ ɖěɖě ahwan nya sín to yětɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ acɛ e mɛ mɔ̌hun lɛ́ɛ ɖó nǎ dó byɔ́ adɔ̌ ɖo to ɖěvo lɛ́ɛ sí é. Lobɔ azǎn énɛ́ sín ɖuɖu lixwe 92gɔ́ tɔn élɔ́ ɔ́, yě sɔ́ kannyinyi nú nǔwiwa lɛ́ɛ sɔ́ ɖó hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó ayi ná jɛ ayǐ kpódó to tɛ́ntin kpó sín xó lɛ́ɛ wú ɔ́ sín asá mɛ. Hɔnyitɔ́ Alassane Seydou sín xó yíyí mɛ ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ xóta xwe élɔ́ ɔ́ tɔn nyɔ́ wa dódó, ɖó mɛ ɖěɖě ahwan alǒ nǔjújɔ ɖé jɔ lobo nya yě sín to yětɔn mɛ, bó byɔ́ ɖɔ yě ní dó asá dógbó, bó yi jɛ agban dó to ɖěvo mɛ lɛ́ɛ ɔ́, acɛ ɖaxó wɛ é nyí bɔ è ɖǒ ná byɔ́ adɔ̌, bɔ è ka byɔ́ adɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è ɖǒ ná mɔ adɔ̌ nú yě bɔ è nǎ nɔ. Ényí nǔ wá cí mɔ̌ dó yě jí hǔn, é byɔ́ ɖɔ sɛ́n ɖěɖě ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo adɔ̌ byɔ́ to yětɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, ní sixú cyɔ́n alɔ yě jí, bó nya xɛ ɖo yě jí ɖěe é jɛ xá gbɔn é. Xwe élɔ́ e ɖu wɛ yě mɛ ɖěɖě ahwan nya sín to yětɔn mɛ lɛ́ɛ ɖe gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ bǐ kpaa ɔ́, gǔdo gúdo tɔn ɖíe wɛ Côte d'Ivoire sín toví ɖěɖě ahwan nya bɔ yě jɛ gbě tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ná ɖu é ɖíe. Ɖó lě e nǔ ɖo ganjí yí dó wɛ ɖo to yětɔn dodó ɔ́ mɛ gbɔn ɔ́ zɔ́n bɔ titomɛ e nɔ kpé nukún dó yě mɛ ahwan nya sín to yětɔn mɛ lɛ́ɛ sín xó lɛ́ɛ wú ɔ́, bɔ è su nyǐ ɖɔ Haut Commissariat des Réfugiés ɔ́ ɖɔ ɖɔ bɛ́ sín ayidósun ɔ́ sín vivɔnu din ɔ́, yě ná ɖe acɛ e nyí mɛ e ahwan nya tɔn é sín yě jí. Hǔn yě hɛn din ɔ́, è nǎ lɛ́ kɔ yi to yětɔn mɛ wǔ yɛ́yɛ́ afɔ yɛ́yɛ́, lobɔ acɛkpikpa e ɖo to yětɔn nu ɔ́ ná nya xɛ ɖo yě jí. Mɔ̌ jɛ́n titomɛ HCR tɔn ɔ́ nyi alɔ akɔ́n bó ná lɛ́ nya xɛ ɖo yě jí nɛ́. Nǔ nɛ́ víví nú afɔsɔ́ɖótetɔ́ yě mɛ ahwan nya lɛ́ɛ tɔn ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí é, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ ɖěɖě jló bó ná lɛ́ kɔ yi to yětɔn mɛ Côte d'Ivoire sín to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná yi wǔ yɛ́yɛ́ afɔ yɛ́yɛ́, bɔ mɛ ɖěɖě ka jló ná cí Benɛ́ to ɔ́ mɛ ɖó nǔɖé nǔɖé wú ɔ́, yě lɔ lɔmɔ̌ ka ɖó ná se tónú nú Benɛ́ to sín sɛ́n lɛ́ɛ ɖ'é jí. É ka gɔ́ ná ɖɔ mɛ gěgé ko lɛ́ kɔ yi Côte d'Ivoire to ɔ́ mɛ, bó ka ko ɖo alɔ da cyɔ́n acɛkpikpa to yětɔn tɔn nɛ́ ɔ́ glɔ́ lě e é jɛ xá gbɔn é. Yɛkan énɛ́ ɔ́ ɖokpó ɔ́ mɛ wɛ hɔnyitɔ́ e ɖɔ nǔ dó ayi ná jɛ ayǐ xó wú ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ é gbɔn lobo lɛ́ tɛ ɖɛ̌ jí ɖɔ Benɛ́ to ɖo gbesisɔ mɛ, bó ná gɔ́ alɔ nú mɛ ɖěbǔ e byɔ́ adɔ̌ ná hwé bó ná nɔ to mǐtɔn mɛ é jí. Xɛnya ɖo mɛ jí kpódó ayijayǐ wɛ Benɛ́ to ɔ́ sɔ́ ɖó te nú mɛ mɔ̌hun lɛ́ɛ ɔ́, hɔnyitɔ́ ɖɔ xó gbɔn mɔ̌. É bló xwe 5 din bɔ yě sɔ́ titomɛ sɔ́ ɖó te, bó ná dó lí fɛn gbo nú asúda gɛ̌nnugɛ́nnu abǐ vǐ ná asú gɛ̌nnugɛ́nnu e è nɔ mɔ ɖo fɛn nú mɛɖé lɛ́ɛ é sín akpáxwé. Bɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn e ka mɔ ɖɔ jí lé è ɖo nukɔn yi wɛ ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ é bló xwe 5 é ɔ́, è nǎ kpɔ́n ɖɔ nukɔn e yi a, gǔdo e yi a, nɛ̌ è ka wa azɔ̌ gbɔn? Éeǒ, alǒgwé ɖětɛ́ è nǎ lílɛ́ dó bó ná dó lɛ́ bló azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn a jí ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ vaxɔ ɖokpó sɔ́ nyi te bɔ yě hun nu sín vaxɔ mɔ̌hunkɔtɔn nu ɖo sɔ e wá yi é, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lě e hwa gbɛn bó sú kú dó nú vǐ e ma nɔ ɖó xwe ɖé cóbó nɔ mɔ xo ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ abǐ vǐ e ma nɔ ɖó xwe ɖé ló nɔ nyi asú é abǐ hun nylá dó yɔkpɔ́vú gǎnnugǎnnu bɔ agban ma nyí étɔn bɔ è nɔ sɔ́ ɖó ta n'i ǎ é, è dó nyi kan nú nǔwiwa énɛ́ ɔ́ ɖo xwe 5 gúdo mɛ ɔ́, é jɛ xá ɖɔ è nǎ jínjɔ́n ayǐ ló ná ɖó gbe nú yěɖée, bó ná tunwun azɔ̌ e kpo bɔ è nǎ gbɛn kan d'é nu é. É wɛ zɔ́n bɔ ayǐjínjɔ́n ɖaxó énɛ́ ɔ́, è sɔ́ ɖó te ɖo sɔ e wá yi énɛ́ é. Tɛn énɛ́ mɛ é wɛ gǎn ɖaxó e wɛ aza nú tito ɖaxó e nɔ gɔ́ alɔ nú mɛ e ma ɖó nǔɖé ǎ lɛ́ɛ é, mɛɖaxó Bruno Gbɛhɛntɔ́ ná dó yí xó ɔ́ tínmɛ ɖɔ nǔ e kan ya sa nú yɔkpɔ́ gǎnnugǎnnu abǐ asúdídá yɔkpɔ́vú tɔn gǎnnugǎnnu é ɔ́, walɔ énɛ́ é ɔ́, é jɛ xá ɖɔ è nǐ sú kú dó ná ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ, ɖó ɖ'ayǐ ɖě mǐ mɔ nɔ kɛ nu ǎ é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ nǔwiwa énɛ́ ɔ́, é gbló ada. Amɔ̌ gan éyɛ́ mɛ din é, gbɛ ko ɖo nukún hun wɛ bɔ è ɖǒ ná gbɛ́ walɔ balábalá énɛ́ lɛ́ɛ. Vǐ e ná gɔn hweɖé ma ɖó ló ná mɔ xo, abǐ vǐ e ná gɔn hweɖé ma ɖó ló ná yi asú é, nɔ nyí ya nú yě ɖo sɔ gúdo. Hǔn walɔ énɛ́ ɔ́, é jɛ xá bónú è nǐ sú kú dó nú Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n din bɔ ayǐjínjɔ́n élɔ́ é wá ɖó nǔ ganjí, bɔ mǐ ná lin tamɛ ló ná sɛ ta kplé, bó ná lɛ́ tunwun alɔ ɖě mǐ ná zé dó ɖu ná ɖo we e ja we lɛ́ɛ é mɛ. Yɛkan énɛ́ mɛ é wɛ afɔsɔ́ɖótetɔ́ tito ɖaxó e è ylɔ́ ɖɔ UNICEF é tɔn ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, nǎjínɔ Mahɔnɖé Janabu ná dó yí xó é, é tínmɛ azɔ̌ ɖěɖě tito e è ylɔ́ ɖɔ UNICEF énɛ́ ɔ́ wa ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ, ló gɔ́ alɔ nú acɛkpikpa Benɛ́ɛ to tɔn e gbɔn akpá énɛ́ wú é ɔ́ bǐ xwíí jí wɛ é zɔn ló tínmɛ, bó ka wá yi nukɔn ɖo xó tɔn mɛ ɖɔ mɛ jlé nǔ ná yi xwe 3 ɖíe gblóló mɛ dɔ̌n. Mǐ mɔ ɖɔ mɛ jlé ɖě mǐ xo kan káká bó gbɔn Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ lé, mǐ mɔ ɖɔ walɔ balábalá énɛ́ ɔ́ é gbló ada titewungbe ɖiɖe e jɛ xá gbɛn é. Énɛ́ zɔ́n bɔ tito UNICEF tɔn ɖɔ lě e è ɖǒ ná wa nǔ káká ló ná sú kú dó nú nǔwiwa énɛ́ ɔ́, walɔ énɛ́ ɔ́ jɛ́n zɔ́n bɔ hɔnyísi e nɔ ɖɔ nǔ dó nǔ e kan alɔgɔ́númɛ kpódó kwɛ́ kpɛkpɛ nya nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ kpán ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, nǎjínɔ Véronique Tɔnyifɔ ɖi tɛnkpɔ́n ló lɛ́ zé nyawlí ɖěɖě zɔ́n bɔ è sɔ́ ayǐjínjɔ́n énɛ́ ɔ́ sɔ́ ɖó te ɔ́, bǐ xwíí jí wɛ é zɔn ló ɖɔ lě e wa gbɛn mɛ e wá tɛn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ná lin tamɛ. Nǔ ɖětɛ́ è nǎ zé ló ná lɛ́ ɖu walɔ balábalá énɛ́ ɔ́ ná? È hɛn ɔ́, è nǎ lin tamɛ tɔn. É wɛ zɔ́n mɛ e wá tɛn élɔ́ mɛ din lɛ́ɛ é, azǎn ɖokpó ɖokpó we wɛ mǐ ná zé ló ná lin tamɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná bɔ nukɔnyiyi ná dó ɖe ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ. È nǎ tínmɛ nú mi ɖɔ hun nylá dó yɔkpɔ́vú jí ɔ́, é nɔ gbo kpo ali nú nukɔnyiyi tɔn. Lě e é ná wa gbɛn bó ná nyí éɖée, ló ná sixú wa azɔ̌ ɖo hwɛndo ɖokpó mɛ, abǐ to ɖé mɛ bɔ to ɔ́ ná nyí nukɔn é ɔ́, é nɔ gbo kpo ɖo ali nú ɖokpó ɖokpó yětɔn, lobɔ yě nɔ ɖo xɛsi jí ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. É ná cɛ nú we towe kú ɖe nǔ kpo Ajimɔ. Mi ná gosín akpá énɛ́ xwé, mi ko tunwun ɖɔ jí lé Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ ɔ́, jɔglɔ́n dó go e è nɔ ɖa nǔ ná bɔ è ylɔ́ ɖɔ gaz nɛ́ é ɔ́, é vɛ́ axi sín sun mɔ̌kpán ɖíe. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ sín axi vívɛ́ ɔ́, nɛ̌ é ka cí gbɔn nú toví lɛ́ɛ? Nɛ̌ ninɔmɛ tɛ́ toví lɛ́ɛ ka dó ɖo alɔ ɖětɛ́ toví lɛ́ɛ dó ɖo nǔ énɛ́ ɖu ná wɛ a jí ɔ́? Nǔkanbyɔ́ wɛ nyí bɔ mǐ kanbyɔ́ yě mɛ toví lɛ́ɛ bɔ yě yí gbe tɔn nú mǐ. Gaz sín axi vívɛ́ ɔ́, nǔ kpácá ɖaxó wɛ nyí nú nyɛ ɖó parce que hwenu ɖě nyɛ wá xɔ gaz dó é wɛ axi vɛ́ dó wɛ, é vɛ́ nú mì ɖaxó. Ɖó ɖ'ayǐ ɔ́, nakí ce wɛ un nɔ zán, bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ka vɛ́ kwɛ́ bɔ nakí lɔ wɛ lɔ yí kwɛ́ bǐ sésé, bɔ é ɖɔ gaz wɛ nǎ zán, bɔ mǐ tɛ́nkpɔ́n din káká din bó lɛ́ xɔ gaz ɔ́, gaz go ɔ́ din bɔ nǔ e ná yí mɛ é ɔ́, é lɛ́ wá syɛ́n bǐ sésé. É ɖibla lɛ́ vɛ́ axi hú gaz go ɔ́ ɖésú. Donc Mawu ní, yě ní kɛnklɛ́n, yě mɛ e ɖo nukɔn nú énɛ́ lɛ́ɛ, yě ní kɛnklɛ́n bó diminuer, bó bɛ́ wezun dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tamɛ bónú mǐ ná mɔ kpɔ́ngbɔ ɖ'é mɛ. È blǒ mɔ̌ ɔ́, é ná víví nú ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ sésé tɔn. Bónú ényí vlafo yě ká kan tɔn xo wɛ bɔ é má ko kpa yě ǎ din ɔ́, Mawu mavɔ mavɔ ná bló bɔ é ná kan e xo wɛ è ɖe ɔ́. Gaz sín axi vívɛ́ ɔ́, nǔɖé wɛ nyí bó vɛ́ wǔ nú mǐ tawun. É ɖo aɖǔkún ná mǐ wɛ dín, ɖó é nɔ bɔ mɛ, nɛ̌ é ka bɔ mɛ gbɔn? Mǐ nɔ bló bɔ è chargé ɖó fínɛ́ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě ján chauffer sin alo è nǎ bló tí ɔ́, é nɔ ɖo rapide nú yě. Mais é wá vɛ́ axi bɔ sin chargé bǐ gló. Nyɛ din ɔ́, un ɖó ɖo xwé gbe, ma ka sɔ́ chargé din ɔ́ lín. Nakí, bɔ jǐ hwenu din ɔ́, nakí lɛ́ɛ bǐ kɔn lɛ́ fá, bɔ myɔ bibɔ nɔ nyí tagba. Tagba tawun wɛ mɛ, nú gǎn lɛ́ɛ sixú kpɔ́n mɛ nú mǐ, é ná nyɔ́ dín mɛ. Gaz sín axi vívɛ́ énɛ́ ɔ́, é vɛ́ wǔ nú mǐ mɛ toví lɛ́ɛ bɔ mǐ ɖo wǔvɛ́ tɔn mɛ tawun, ɖó parce que nǔ ɖě mǐ nɔ xɔ bɔ é ɖo do ɔ́, é wá yi aga bǐ. É vɛ́ wǔ nú mǐ tawun ɖó akán ɖésú lɔ ɖě mǐ nɔ bló to mɛ fí ɔ́, é wá yí kwɛ́ bǐ sésé bɔ nǎ mɔ tɔn lɔ lɛ́ nyí wǔvɛ́ nú akán ɖésúnɔ lɔ. Ényí ɖɔ è sixú xo kan bó mǐ nɔ lɛ́ mɔ xɔ wɛ ná lɛ́ nyɔ́. Gaz ɖě vɛ́ axi bɔ mǐ ma nɔ mɔ ǎ. Togán kɛnklɛ́n bó bɔ mǐ, bó kpɔ́n wěwé ɖé bó gbɔ dó vɔvɔ mɛ nú mǐ, ɖó mǐ ɖo ya ji wɛ dín. Nǔ lɛ́ɛ bǐ vɛ́ axi, mǐ tunwun ɖě mǐ ná bló gbɔn ǎ, bɔ mǐ ɖo wǔvɛ́ se wɛ gbɛmɛ. Ní kɛnklɛ́n, mǐ dó kɛnklɛ́n nú togán mǐtɔn ní bɔ mǐ. Wǔvɛ́ xó ɖɔ wɛ yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖe bɔ mi se sín. Wǔvɛ́ xó ɔ́ jɛ́n mǐ ka ná lɛ́ ɖɔ nú mi ɖó yě mɛ e nyí omɛ bó ɖo tokpɔnla e nyí tokpɔnlaví Akasato tɔn mɛ wɛ yě ɖe ɖo Domɛ Zɛkanmɛ sín xá ɔ́ mɛ. Yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n é gbɔ lɛ́ wá húzú zunkan kpowun wɛ mǐ ná ɖɔ, ɖó é kpódó zunkan kpó wɛ ɖo nǔ xo dó akpá ɖokpó ɔ́ mɛ wɛ. Mǐ ɖi sa lo yi kpɔ́n ɖě nǔwiwa lɛ́ɛ ɖo nyǐnyí gbɔn wɛ ɖo xá énɛ́ mɛ é. Mi kpɔ́n xá mǐ. Nǎ dó mɔ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n bó ná zán dó nǔ ganjí ɖo gletoxo Domɛ Zɛkanmɛ tɔn mɛ ɖo tokpɔnlaví Akasato tɔn mɛ ɖo Agbǒmɛ Káláví sín kanmɛ ɔ́, wǔvɛ́ ɖaxó wɛ é nyí nú toví lɛ́ɛ, bɔ yě fɔ́n bó ɖo gbe zé dó jǐ wɛ. Mɛ e ka nyí azɔ̌watɔ́ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n tɔn ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ é ɖě ká kɛ nu d'é mɛ nú yě ǎ. Nǔ nɛ́ ɔ́ ná wǔvɛ́ yě ɖésú. Courant ɖě SBEE ná mǐ ɖo fí ɔ́, yě gbɔ gɔn courant ma ná mǐ ɔ́, é kpɔ́n te hú. Ɖó nǔ ɖě kɔn mǐ ɖe ɖo Zɛkanmɛ Domɛ fí ɔ́, é nyí courant bɔ mǐ ɖo mimɔ wɛ ǎ. Ɖó mǐ lɛ́ kpo ɖo xóxó hwenu ɔ́ sín nǔ lɛ́ɛ zán wɛ ɖo fí. Mǐ nɔ tá bougie, gomiɔgbán, kérosène ɔ́, mǐ lɛ́ kpo ɖo zǐnzán wɛ ɖo fí. Donc mǐ mɔ ɖɔ courant ɖě ná mǐ ɖo fí ɔ́, é kún courant ɖagbe ɖé ó. Myɔgbán cí e nɔ cí zǎn gan 12 nɔ xo wɛ kpó a nǎ mɔ myɔgbán. Donc énɛ́ wútu, mǐ to ɖiɖɔ ɖɔ mɔ̌ lɔ ná SBEE ní to tó ɖó mǐ, bɔ nǔ e nyí transformateur lɔ, yě ní wá gɔ́ ná mǐ. Transformateur lɔ é hwe dó to lɔ mɛ. É hwe. Vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ɖo gbadanu din ɔ́, verre mǐ nɔ gbɔ xɔ nú vǐ lɛ́ɛ. Ɖó hwɛ̌ có mǐ ná mɔ courant bɔ é ná syɛ́n ɔ́, é nɔ xo 22 heures, 23 heures hwɛ̌ có mǐ ná mɔ courant. Ɖó transfo ɖě wa azɔ̌ wá village ce mɛ ɔ́, transfo ɖo káká Ajǎgbó ɖo goudron tó dɔ̌n. Transfo énɛ́ wa azɔ̌ byɔ́ Gbětagbó mɛ, bó lɛ́ wa azɔ̌ wá fí. Donc transfo ɔ́ ɖó xúhlɔ́n ɖě ná si ná zogbɛ́n toxo ɔ́ bǐ ǎ. É syɛ́n énɛ́ wú ɔ́, baisse ɔ́ nɔ sukpɔ́, bɔ mǐ nɔ mɔ ǎ. É ná xo 23 heures hwɛ̌ có mǐ ná mɔ zogbɛ́n. Mɛ e ka lɛ́ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n bó ná sixú tá zogbɛ́n ɖo xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe ǎ, hwenu e toví lɛ́ɛ bǐ mlɔ́ ayǐ gúdo é, cóbɔ yě ɖɔ si wá mɔ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ gletoxogán Domɛ Zɛkanmɛ tɔn Maraxó Simɔ́ɔ Aklébé é nyi gbe wán sɛ́ dó zogbɛ́nxwé ɔ́. Donc nyɛ wá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ yě ní kɛnklɛ́n projet lɛ́ɛ ɖe kpɔ́ din bó ɖo courant sín nǔ lɛ́ɛ bló wɛ, yě ní yí village Zɛkanmɛ Domɛ dó projet énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bónú yě ní wá renforcer xúhlɔ́n courant tɔn ɖo village ɔ́ mɛ. É ná nyɔ́ nú toví lɛ́ɛ bó ná nyɔ́ nú SBEE ɖésú. Énɛ́ ɔ́, ajɔ̌ yětɔn ɖě wɛ é ná ná xúhlɔ́n kpɛɖé. Hǔn zogbɛ́nxwé Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɔ́ ní wa gbɛn ɖě, bónú toví e ɖo Domɛ Zɛkanmɛ lɛ́ɛ yě ní mɔ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n nɛ́ ɔ́ bó zán dó nǔ ganjí. Énɛ́ mɛ nǔ e ɖo jijɛ wɛ lɛ́ɛ é ɖěɖě nɛ́ mǐ kpé wú bó ɖɔ bǐ ǎ, lobɔ gěgé ka kpo bɔ ényí ɖɔ jlélé ayǐ ɖo hǔnhɔ́n wɛ jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná ɖo do tɔn ba lo lɛ́ ɖo kan tɔn vlɔ́n nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ wɛ. É ná cɛ nú mi bónú ní yi hweɖěvonu.